Malawi today. Prayers are very important, and I don't know if you know the kind of life that the First Lady and I live. It's a very, very difficult life. It's not an easy life. Being attacked. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Gerald Kampanikiza amene mukuwadziwa. Ambiri tikuziwa kuti Gerald Kampanikiza ndi mmodzi mwa anthu a chipani cha MCP. Ndipo iwowa pa peji pawo alemba nkhani iyi akuti according to DPP akuti this is fake. Pamenepa atulusa chikalata chimene chikusonyeza kuti Professor Arthur Peter Mutharika walengeza akuti atulusa chikalata chimene cha anthu a DPP kuti sakuyimiranso nawo pa president, koma chikalatacho chalembedwa kuti fake. Koma ndithu pakuoneka sign ya olemekezeka a Shadrack Namalomba ngati presidential and DPP spokesperson. Nde nkhani ndi imeneyo, ndipo kalata ikulembedwa kuti yalembedwa kunena kuti His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika withdraws from presidential race. Akuti President Professor Arthur Peter Mutharika amene mtsogoleri wakale wa dziko lino akuti wazitula pansi ndithu kuti sapikisana nawo pa chisankho chimene chikubwerachi. Ndipo kalatayo ikupitirira kunena kuti the Democratic Progressive Party DPP governing committee has a difficult message for all DPP followers and supporters of His Excellency Arthur Professor Peter Mutharika. Due to health issues, he will no longer stand for presidency. Akunena choncho kunena kuti achipani cha DPP komiti yawo ikulengeza kuti ili ndi uthenga ovuta kwambiri komanso opweteka umene akulengeza kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika zikuoneka kuti sapikisana nawo pa president wa chisankho chimene chikubwera pa 16 September chifukwa cha thanzi lawo akuti silili bwino. Chikalata chikulemba choncho motero chikupitirira kunena kuti the governing committee has agreed to work with Dr. Dalitso Kabambe of UTM party, who will take over as a leader of both parties. Akuti pamene papa kunena kuti ndithu komiti imeneyi yagwirizana kunena kuti Dr. Dalitso Kabambe ndi amene angalamulire zipani ziwiri zimene cha DPP komanso ndi cha UTM chomwe. Akuti komitiyo yagwirizana zimenezo. Ndipo kalata ipopitirira ikunena kuti we will announce our running mate selection at a later date, choosing either from DPP or another party. Akuti komiti ilengeza za amene akhale running mate mteti amtsogolo muno kuti running mate yo achokera mwina ku DPP kapena kuchipani china. We ask for your prayers for Professor Arthur Peter Mutharika as he deals with health problems. Akunena kuti ndipo akupempha masapota onse a DPP kunena kuti amuikize Professor Arthur Peter Mutharika mu mapemphero. Ndipo akupempha choncho anthu amene wawa achipani cha DPP. Ndipo akunena kuti kalata signed by Shadrack Namalomba, presidential and DPP spokesperson, ndipo nambala yawo yaikidwa pompo. Nde koma nkhaniyo yalembedwa kuti is a fake news. Nkhaniyo akuti chikalatachi ndi cha fake, ndipo sikuti a DPP atulusa chikalata chimenechi. Koma mmene ayilembera a Gerald Kampanikiza ayilemba mokhala ngati kuti akupereka uthengawo koma mwachipongwe. Akunena kuti according to DPP akuti this is fake. Akutero kuti according to DPP akuti kalata iyi ndi ya fake. Ndipo ngati izi zili zoona timva eno ake a DPP kuti ngatidi alengeza zimenezi. Nde ifeyo pano tikubwereserani satani wa nkhani yonse pompano pa Malawi lero ngati zimenezi zilidi zoona. Koma ife timangofuna tikuziwiseni zinthu zimenezi. Kodi maganizo anu ndi otani? Ngati nkhani iyi mphekesera iyi ingakhale kuti ndiyoona.
maganizo anu ndi otani? Kodi chipani cha DPP akuyenera kuyendesa olemekezeka a Dr. Daliso Kabambe ndi mmene nkhani yakambidwira, koma kapena tisiye kaye chonchi kuti tidikire timvedi kuti kodi nkhani ndiyoona kapena ndi abodza? Ndi maganizo anu mu comment section. Ngati mukutipeza kumene, ino ndi Malawi Lero, ife tikupita kaye tikathamangise nkhani zimenezi kuti tifufuze kuti kodi chilungamo chake chenicheni ndi chiti, kodi ndi zoona kapena ndi zabodza. Ndi patakali pano tikusiyeni mukuonera zimenezi. Ngati mukutipeza kumene, subscribe, comment, like, osayiwala kupanga share kuti tiziyenera limodzi. Kufikira nthawi ina, bye bye. Kuchipani zatsogolazika hizi. Mande kunali konvoyi, ayesama tisa mtani kidogo.